Peut-être quelqu'un va se dire, Jemand wird sich vielleicht sagen, il y a trop de bruit dans cette église. es gibt sehr viel Lärm in dieser Gemeinde. On danse, on loue. Wir tanzen und C'est un preisen. culte ou c'est un Ist es concert? ein Gottesdienst oder ein Konzert? Non, il faut aimer la présence Doch de ihr Dieu müsst die comme ça. Gegenwart Gottes so La lieben. Bible dit là où il Die y a Bibel l'Esprit de sagt, da wo Dieu, der Geist Gottes ist, là il y a la Da ist die liberté. Freiheit. Amen. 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 Je peux décevoir quelqu'un Ich pour lui kann dire jemanden ceci. enttäuschen, wenn ich dies sage. Si tu es quelqu'un, un enfant de Dieu qui n'aime pas le bruit, Wenn du dein Kind Gottes bist und du keinen Lärm magst, qui ne supporte pas le bruit, der keinen Lärm erträgt, je suis désolé de t'informer tut es mir leid, dir que zu tu risques informieren, d'être mal à l'aise au ciel. dass du riskierst, dass du dich unwohl fühlst im Himmel. Parce qu'au ciel là-bas, Denn im Himmel dort, c'est le bruit dann en ist es tout temps. Geräusch die ganze Zeit. Si tu ne supportes pas le bruit, Wenn du den Lärm nicht aushältst, la louange, die Lobpreisung, l'adoration, die Anbetung, tu ne pourras pas supporter de vivre éternellement dans la présence kannst de du es Dieu. nicht aushalten, ewig in der Gegenwart Gottes zu leben. Ça te sera difficile. Es wird dir sehr schwierig sein. Parce que lorsque Ésaïe a vu la gloire de Dieu, Als Jesaja die Herrlichkeit Gottes gesehen hat, il dit, il a vu le Seigneur assis dans son temple. hat gesagt, er sah den Herrn, wie er an seinem Thron saß. Et les pans de sa robe Und die remplissaient tout le temple. Erfüllte die ganzen Tempel Et il a vu des êtres puissants und qu'on hat appelle des mächtige séraphins. Wesen gesehen. Et ces séraphins étaient en train de crier l'un Und die à l'autre. schrien ein nach dem anderen. La Bible dit, Und die ils Bibel étaient en train sagt, de Die crier fingen an zu schreien, l'un à l'autre. ein nach dem anderen. Ils disaient Saint, Und sie sagten, heilig, Saint, heilig, Saint heilig est l'Éternel ist des der Herr armées. der Armee. Et toute la terre est Und die remplie de sa ganze gloire. Erde ist erfüllt mit seiner Herrlichkeit. Et la Bible dit, Und die Bibel sagt, lorsqu'ils étaient en train de crier comme ça, als sie so geschrien haben, les fondements des portes du temple das heißt, die Türen des Tempels ont commencé à trembler haben angefangen zu zittern. au son de leur voix. In den Geräusch von Rien ihrer que leur voix Stimme, qui nur deren parlait. Stimme, die Les sprachen, fondements du temple Das commençaient Fundament à trembler. fing an sich zu beben. Et la fumée a Und der rempli le Rauch temple. erfüllte den Tempel. Vous imaginez quel genre de bruit dans la Könnt présence ihr de es Dieu? erfüllen, was für ein Geräusch in der Gegenwart Quelle Gottes ist? voix, quelle était la puissance de leur voix Was pour war die Macht von deren Stimmen, secouer les fondements du damit die temple? das Fundament bewegen? Alléluia. Amen. Si tu ne supportes pas ce spectacle-là dans Wenn la du dieses présence de Spektakel Dieu, nicht austrägst in der Gegenwart Gottes, alors ta place ne peut pas se retrouver au ciel. dann kann dein Platz nicht im Himmel sein. Oui. Il faut aimer bouger dans la présence de Du Dieu, musst es danser, lieben, es in der faire Gegenwart du Gottes sich bruit, zu bewegen, crier, Geräusche chanter zu pour tun, zu Dieu. schreien und für den Herrn zu singen. Alléluia. Amen. Lorsque l'apôtre Jean a été enlevé au ciel, Als Apostel Johannes erhoben wurde zum Himmel, il dit qu'il a vu un trône. er sagte, er sah einen Thron Et sur ce trône-là, il y avait quelqu'un qui était assis und er dessus. sah jemanden, der auf diesem Thron saß. Il ne voyait pas bien, mais il a vu une forme Er humaine. hat eine menschliche Gestalt Et gesehen celui qui était assis und dessus derjenige, der darauf saß, était éclatant. er war Était comme strahlte. un être qui était en feu. Es war wie ein Wesen, das voll Feuer Et il a war. vu les 24 vieillards Und hat tout die autour. 24 Ältesten Et gesehen voici ce um- qu'il dit. und sieht, was er sagte. Il dit ceci. Er sagte dies, Du trône de Dieu den Thron von den Herrn sortaient des voix. kamen Stimmen heraus. Imaginez, nous sommes là, Und stellt euch vor, wir sind dort. des murs. À partir des murs ici, des Von voix den commencent à parler. Wänden fangen an, Stimmen herauszusprechen. Est-ce que tu vas supporter ça? Kannst du dies Chacun aushalten? va prendre la fuite ici. Jeder wird La weglaufen. Bible dit, du Die Bibel trône de sagt, Dieu von dem Thron des Herrn sortaient des voix, kamen Stimmen, des éclairs, die klare Stimmen, des coups de tonnerre. die Stimmen wie Ça, c'est Tornados. ce qui se passe autour du trône Und de das ist Dieu, das, was den Thron des dans Herrn la geschieht. présence de Dieu. In der Präsenz Gottes. Alors, si tu ne supportes pas ça, Wenn du dies nicht tu ne aushältst, peux pas vivre avec Dieu. kannst du nicht mit Gott Voilà leben. pourquoi Deswegen il faut aimer quand tu es dans ce genre muss es d'atmosphère lieben, wenn du in solcher Atmosphäre où bist. nous louons Dieu. Wo wir den Herrn Dansons pour Dieu, anbeten, wo wir nous den célébrons Herrn, Dieu. wo wir den zelebrieren. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alors, je voudrais t'encourager. Sois Deswegen will ich toujours dans la ermutigen, joie dans la maison sei de immer in Dieu. der Freude in der Haus Gottes. Sois toujours dans la joie, Sei immer in der Freude, dans la présence de Dieu. Präsenz des Herrn. Amen. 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 Amen.
Quelqu'un sera béni aujourd'hui. Jemand Dis wird Amen. gesegnet heute. Sagt Amen. Quelqu'un sera guéri Jemand aujourd'hui. wird Dis geheilt Amen. heute. Sagt Amen. Je suis venu en mission Ich de la bin part de gekommen in Dieu eine Mission von den Herrn, pour te bénir, dich zu pour segnen, prier pour toi, für dich zu pour beten, déclarer des paroles sur Worte toi. über dich zu Et deklarieren. l'Éternel qui m'a envoyé, Und der Herr, der mich gesandt et hat, l'Éternel qui m'a der accompagné, Herr, der mich begleitet hat, et l'Éternel qui est dans cette der maison, Herr, der hier in dieser il va Gemeinde se ist, glorifier wird sich aujourd'hui. verherrlichen heute. Amen. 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 Sois quelqu'un qui donne la joie au cœur de Dieu. Sei jemand, der die Freude gibt in den Herzen des Quand Herrn. Dieu te regarde, Wenn der Herr dich anschaut, il dit, je suis fier de mon fils. sag, ich bin stolz auf meinen Je Sohn. suis fier de ma fille. Ich bin stolz auf meine Tochter. L'Éternel ne te lâchera pas. Der Herr wird dich nicht loslassen. Amen. Amen. Je ne sais pas si pendant les 3 jours je vous avais donné Ich weiß nicht, mon ob ich in diesen 3 témoignage Tagen mein Zeugnis gegeben habe, que j'avais eu une attaque au niveau de la jambe. dass ich eine Attacke droite. in meinem Knie, im rechten Knie hatte. Pasteur Blaise, c'était terrible. Es war sehr mächtig, war sehr stark. Ma jambe commençait à gonfler, Mein la Knie jambe fing droite. an zu schwellen. Je savais que c'était spirituel. Ich wusste, dass es Parce que le geistlich war. travail que nous faisons Denn a die des Arbeit, die wir répercussions. machen, hat Verfolgung. Plusieurs fois, j'ai prié pour des gens Sehr viel habe ich für Menschen gebetet. et la personne me raconte ce qui se Und passe die en songe. Person erklärt, was im Traum geschehen Qui a ist. prié pour toi? Wer hat für dich Et on est en train de gebetet? me poursuivre Und man verfolgt mich. par des esprits que nous chassons. Die Geister, die wir vertreiben. Et ma jambe commençait à gonfler, Und mein Knie fing an zu schwellen. à faire saigner Hat le sang. angefangen zu Le sang commençait à bluten. couler. Blut fing an rauszukommen. Et j'avais mal, des douleurs atroces. Und ich hatte sehr starke Schmerzen. Ma femme, elle est là témoin. Meine Frau ist da, die Zeugin. Elle commençait à me masser. Sie hat angefangen, es zu massieren. Et je voyais comment elle avait mal, elle avait Ich peur, sah, wie die mais elle ne Angst pouvait hatte, rien dire. Parce doch que die moi, konnte nichts sagen, denn ich, malgré ça, j'avais trotz confiance en Dieu. Je dessen, savais hatte que ich c'était Vertrauen in den spirituel. Herrn, denn ich wusste, es war geistlich. Et je n'allais pas voir le médecin. Und dass ich nicht zu dem Arzt gehen werde. Mais ça commençait à s'empirer. Doch es wurde immer schlimmer. Ça commençait à dégager une mauvaise odeur. Und es fing an zu riechen. Pasteur Blaise, on dort comme ça. Wir schlafen Sur so le lit. im Bett. Le matin, on se réveille. Am nächsten Tag stehen wir Le auf drap est mouillé de sang. und der Laken ist voll mit Blut. Parce que la jambe Denn saignait. der Knie hat angefangen zu bluten. Un jour, je suis allé voir le médecin. Eines Tages bin ich den Arzt besuchen gegangen. Je vais chez le médecin traitant. Ich ging zu den Arzt. Il me dit, monsieur, Sagte mir, ça c'est dangereux. das ist sehr gefährlich, das. J'appelle tout de suite Ich les rufe urgences. sofort L'ambulance doit venir im te chercher. Krankenwagen, damit die dich holen. J'ai dit non. Ich sagte nein. Il dit, monsieur, ne Er négligez sagte, pas. vernachlässige es nicht. J'ai dit, ok, moi-même je vais aux Ich urgences. sagte, kein Problem, ich werde alleine Je vais aux fahren. urgences. Ich bin dann zur Notaufnahme J'arrive gefahren. là-bas. Ich bin dort angekommen. Le docteur là-bas, il me bloque. Der Arzt Il blockiert dit, mich. monsieur, je suis médecin. Ich bin ein Arzt. Je ne peux pas vous faire rentrer comme ça. Ich kann dich nicht so reingehen lassen. J'ai dit, non, je dois rentrer. Nein, ich muss Parce que ce n'était reingehen. pas prévu que je reste à Denn es war l'hôpital, nicht je dois vorgesehen, dass rentrer. ich muss wieder Il me dit, zurückkehren. monsieur, Er sagte, si vous voulez rentrer, vous devez signer des wenn papiers. ihr nach Hause gehen müsst, Parce ihr que die moi, je Papiere suis médecin. unterschreiben. Je Denn ich sais bin de quoi Arzt. je parle. Ich weiß, worüber ich spreche. Si vous jouez, Wenn sie on va vous spielen, couper la jambe. kann man ihr Knie abschneiden. Il m'a clairement dit ça. Er hat mir es klar und deutlich gesagt. Et moi, dans mon cœur, je riais. Und ich in mein Parce que Herzen je savais que ça lachte, ne va pas s'accomplir. denn ich wusste, es Parce que wird je sich nicht connais mon erfüllen. Dieu. Denn ich kenne meinen Gott. J'ai dit non, je pars. Ich sagte, nein, Mais je ich gehe reviens nicht. demain. Doch ich werde morgen Et je suis zurückkehren. parti. Und ich bin gegangen. Bref, In Kürze, la médecine n'a pas pu rien faire. die Medizin konnte nichts tun. Ils ont fait des examens, Die Pasteur haben Blaise. Untersuchungen Ils ont pris durchgeführt. une partie de Die haben- de ma chair au niveau de la jambe. Die haben einen Teil Ils von ont meinem fait Knie toutes genommen sortes d'examens. und haben alle möglichen Il dit, monsieur, Untersuchungen on ne sait gemacht. pas expliquer ce qui se Wir können passe. nicht erklären, was gerade passiert ist. On ne sait pas expliquer ce qui se passe. Wir können nicht Mais erklären, was toi, passiert tu as ist. mal à la Doch jambe du hast Schmerzen am et la jambe a Knie un problème. und dein Knie hat ein Problem. Elle me massait. Und fing an, mich zu prier, massieren on und zu mettait l'huile. beten. Et je vous dis, Und ich bref, pour sage couper euch, court, um es kurz zu fassen, la médecine n'a pas pu rien faire. die Medizin konnte nichts Mais tun. aujourd'hui, je suis là devant Doch vous. heute stehe ich vor euch. Je n'arrivais même pas à porter les chaussures. Ich konnte nicht mal Schuhe Mais je suis anziehen. là devant vous en Doch train ich de stehe danser. vor euch und Vous savez tanze. pourquoi je donne ce témoignage? Deswegen gebe ich dieses Parce que Zeugnis. quelqu'un va se dire, mais Denn jemand wird sich sagen, quel est ce genre de pasteur comme ça was qui ist das für eine Art danse von comme Person, ça? der tanzt? Non, vous ne savez pas Denn- d'où je viens Denn avec ihr Dieu. wisst nicht, woher ich komme mit den Herrn. Et Dieu, il regarde, il Und der dit, Gott schaut und Mais- sagt,
Ils ne sont pas nombreux. Es sind Mes nicht viele. serviteurs qui peuvent danser pour Die moi comme ça, comme tanzen so für David. mich wie David est David es déjà tat. passé. Je cherche David des ist schon serviteurs qui peuvent vergangen. Doch danser ich pour suche moi. Diener, die Comme wie- le pasteur Blaise, il danse Wie ici. Pastor Blaise getanzt hat. Et moi qui aime danser pour Und Dieu, ich es liebe, für est-ce den que Herrn zu ce tanzen. Dieu-là pouvait laisser qu'on coupe ma jambe? Konnte der Herr zulassen, Si on dass man coupait eine ma jambe, Amputation comment durchführt? j'allais danser pour Wie lui? sollte ich ohne mein Knie tanzen? Voilà pourquoi, Deswegen, quand tu fais de l'éternel tes délices, wenn du deine Herren dein Bedürfnis angelenkst, l'éternel entrera dans tes combats. da wird in deine Kämpfe Même des einschreiten. combats que tu ne sais pas Selbst maîtriser, die que tu ne Kämpfe, sais die du pas nicht gérer. beherrschen kannst, Dieu lui-même, il combattra pour toi. er selbst wird für dich Pourquoi? bekämpfen. Weshalb? Parce qu'il tient à toi. Denn er haltet Il an sait dich. qu'il ne peut pas te Er lâcher. weiß, dass er dich nicht loslassen kann. Tu le sers Du dienst et tu lui ihm donnes gloire. und du gibst ihm die Voilà pourquoi Herrlichkeit. l'éternel a combattu pour moi. Deswegen hat er für mich gekämpft. La médecine n'a pas pu Die rien faire. Medizin konnte Mais nichts Dieu tun. l'éternel, Doch Gott, der il a Herr, pu faire quelque chose konnte pour moi. etwas tun für Alors mich. ce Dieu-là qui m'avait guéri, Deswegen der Herr, der mich geheilt hat, aujourd'hui si tu es heute, malade, wenn du krank il bist, va te wird guérir. er dich heilen. Je te dis, si tu es Ich sage malade dich, wenn du aujourd'hui, krank bist heute, il va te wird er guérir. dich heilen. Il n'y a rien qui Es soit gibt impossible à nichts, notre was Dieu. Unmögliches für den Herrn. Absolument rien. Nix. Rien. Nix. Voilà pourquoi je parle avec assurance. Deswegen spreche ich mit Parce que Sicherheit. je l'ai vu. Denn ich habe Je es l'ai gesehen, expérimenté. ich habe es Et je experimentiert continue à le voir. und ich sehe es Ce weiterhin. Dieu-là, Dieser Gott, aujourd'hui, heute il va changer ta wird situation. er deine Situation Il verändern. va changer quelque chose dans Er ta wird vie. etwas in dein Leben Il va verändern. déposer un cachet dans ta Er wird vie. ein Et tu ne Zeichen vas pas oublier ce hinterlassen jour. und du wirst diesen Tag nicht vergessen. Amen. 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 Amen.